tere nipukene, tere, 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 kahu jalakene. Tere, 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 nipukene, kahu jalakene, tere, nipukene, tere, tere. Tibukene, kabujalakene, hundivilekene, meie varikene, lindlad tõi lugupilli, krakviaadu tõi kumurilli, siit nurgas ja seal nurgas, kes põrandale kokku. Tere, tibukene, tere, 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 kabujalakene, tere. Tere, tibukene, kabujalakene, hundivilekene, meie varikene, lööme teile lugupilli, toome laulu tage talle. Tantsud välja tagakambrit, kes põrandale kokku, lööme teile lugupilli, toome laulu tage talle. Tantsud välja tagakambrit, kes põrandale kokku, tantsud välja tagakambrit, kes põrandale kokku. Tere kummulane, tere külaline, tere kõik. Kasvasid siis üles Eesti tütred ja pojad, kus said nad oma elujõu, hea tervise, tööarmastuse, aususe, et maja lukuks oli luudvaid ukse ees ja südametunnistus ei lubanud kurja sündida. Mõtiskleme täna selle üle läbi laulu, tantsu, jutustu. Ja selleks tulge meiega ühes endise Harjumaa väljadele, Kurku küla põllupeenarte vahel, Tõnise talu tahakambrisse, kus sündisin ja üles kasvasin 10 lapselises peres. Korjan sealt mälestuskilde. Kui ma olin väikse keele alle, kasvasin ma kanni keele alle, ema viis älli teida maale alle. Yeah.
Thank you.
päike vajuu. Ruttu jõuab. Heidalised lõpetavad oma töö. Need viimased tikad ja löögid. Ja lehad õmbed. Ja otsi kuulmine käed. Siin pööratakse meid kiike alla. Sa katsud mõni. Maija, tüdrukud ongi Maija, neid on ju heinal rohkem. Maija ei arga alas arata enne kui koju jõuavad. Üks, kaks, kolm, neli. Hei, hei! Thank you.
aitab loomi lauta ajada. Peretoas aga pikal söögilaual haurab hausist hambupuder või silmi keskel. Nüüd koguneb tervene pere laua ümber. Isa paneb käed kokku ja annab söögiloa sõnadega. Meie igapäevas leiba anna meile tänapäeva. Ja nüüd lendavad 12 lusikat pudrukausi ja suude vahel. Mul on peale isaema 7 venda ja 2 õde. Me sööme väga vaikselt. See on meile püha toimunud. See on tänu loojale leivaes. Argipäeva õhtul poetakse enamasti kohe põhku, sest päikese tõusul tuleb jälle tõusta. Aga laupäeva õhtul, siis minnakse mõnda tarve tantsima või külatänavasse kõndima. Ehk poisid tulevad ka. No jah, ja poisid tulevadki. Neiud on kõik erelil oma väravad. Mina läksin, mina läksin küla tänama, ei juhu nii nii oma õppe tänama. Läksin, mina läksin küla tänama, ei juhu nii oma õppe tänama. Ohja põhjus, seda sai tea, mida see oin, kõik kõik seda pead. Ohja põhjus, seda sai tea, mida see oin, kõik kõik seda pead.
helised on elantvanti. Ja see tants kestis nii vahe kui tuli. Meie kajalapsed saime vahvat sõba silmale, kui juba kives kukki. Ja hüüdis ema päev. Orjalaitse maad lahti, päike juba üleval, aga kari sõõma. Und silmist ajades tõusime siis, võtsime valmis pandud leivakondi õlale ja karjavitsa pihku. Ja läksime loomadega terveks päevaks metsa looduse sülle. Hei, tilluke, erelle, kelle põllari, kallari, muruina karjas käisin. Hei, tilluke, erelle, kelle põllari, kallari, muruina karjas käisin. Oi, karjapõli, karjapõli, suure looduses üles kasatusid sina talulapsed üles. Lõpetasid kuulama oma tarka kõned, mõistma head ja kurja vahel. Andsid talulapse elule õige algused. Kasvatasid karjalapses tööinimene. Kes karjavitsa käest ära pannes, võttis tikati õlale ja läks päikese tõusu ajal juba heinakaalel. Või kui ruukis küpsis sirppihku ja põllule käsitsi ruukis lõikama. Me lähme rukkis lõikamaakes, aga pikku leita, kas aga sõbe tahab saa, ja meie sõtsi heita. Mina otsin ja sina otsin ja iga üks otsin hooma. Ja see pint pidi selle pinda varre otsas nii toredasti hirlema,
et nad ei tohtinud üksteise vastu minna ja korraga maha see pool, korraga see tõstis, siis see pool maha see tõstis. No seda kunsti tuli õppida, aga selgeks sain mina selle. No läks natukene aega, siis polnud seda üldse enam vaja. Tehti nii-öelda masina ühistum. Talumehed panid oma rahad kokku, ossid suure rehepeksu masina ja aurukatla ja nüüd peksti rehte juba talgutel. Joi, see talgupäev oli üks tore päev. Siis saime meie lapsedki paremini süüa. Ja talgulistele toodi kohe õlle toobid, kui siit juua nii palju kui tahtsid kohe. Küll oli lusti ja lõpub seal siis sellega. Iga talguline kui jõud tegi tööd ja mitte suuri kohta. Ja aurukasse videas tundutas, et oli jäga, et ei valmis. Kui aga pisut kasab, millein päev, siis on taatuma hünne kaase kore seal, siis panna ei saa üle kaabast kuubu peal, siis proovad oma õnne.
ja peale kiin tantsudu. Kuuled sa memmekene ka rahvastu viis, kuule on kõiki rahvredi. Kassain korematest, kui vetsa vahte on. Meitä me tuleme saama ja lasin oma poikat. Panen minä kruksega kukkat jalga, panen minä kruksega kuues enda, panen aga kukse kuna vangele ja roosiga rekki võtta lõllale, roosiga rekki võtta lõllale, ühiska külgudegisse, on teil on teed, on teil on näe, on unustan kõrras ja on teil kõik, mis võidab, mis teid vaha pole ütelda, on minu õhtu ei jõue, ei ole, Ah,
Tegemist kui palju. Oli vaja lina lõugutada, naistel kedrata kududa. Neljapäeva õhtul tulid tavaliselt perenaised meile, et oleks toredam koos vooki ratast puristada. Ja siis nad õppisid ühe tiideratta tantsugi veel ära. Nüüd oli lusti lõbu iga neljapäeval. Tiideratas, taaderatas, vanamoori vokirattas, hakkab varsti venema, minu keha kellema. Tiideratas, taaderatas, vanamoori vokirattas, hakkab varsti venema, minu keha kellema. Üldelma kikuda, uhtata liikuda, et taval ohtja valmik võtja labida varred. Naised ketrasid kudusin. Ei talulastel olnud aega külavahele kambas kolama minna. Ei väravaid lõhkuda ega muud rikkuda. Ja südametunnistuski ei lubanud seda. Koduküla, kodutalu. Maa, mull, mets. Olid õpetanud neid hoidma nii teiste inimeste töövaeva, kui ka enda oma. Viigume laul ja tants teid veel viivuks Eesti külla ja Eesti tallu. Metsaservale, kus väike majake.
kõike taevas ei kõrge ja saavuti vaad on taas, siis loodus jälle on virgem ja virgemes piirenda maas. Ning rändu Oh,
kingitus. Purpurahva, mida tantsupeo tuli, mulle tõi. Igal hommikul ma avan kaanen. Ja leian sind siin real. Tantsides kasvasin üles, mu tants algas ema süles. Kitsaks jäi ema süle, sest kasvasin sellest üle. Siin oled kasvanud tasasel maal, siit on su rahu ja tasakaal. Maailmapilet su kätte anti, maailm on lahti, mõndagi kanti. Nendes ridades on nii palju südame ja hingesoojus. Ja need read tõid mind tagasi kodukandi külla. Tahtsin olla veel Tõniste talu murul Karja tänavas, siin selles majas, sellel laval, kus on palju-palju mu nooruse ja jalajälgi. Kõik, mida ma soovin, oleks seotud nagu kodukandiga, sest ma olen liivatera kodukandi mullast, viimane võsu Tõnise Antsu Anna elupuust. Olen suutäis Tõnise talu leivakäärust ja piisake ta soojast lehmapiimast. Mõtlen sulle, kodukant loojuvas päikeses ja nüüd sügislehtede sajus. Kui vajad mind, kodukant, ma tulen. Siin selles kante vahel, kallid kiinituses, on allkirjad kodukandi vallavanem ja volikogu esimene. Ma palun teid siia. Andke edasi minu suurim tänu kodukandi rahvale, kes täna on tulnud meid vaatama. Ja tuletagu see tuli siin aknas ja seisis teie laual kodukandi kõikalt meed. Lugupeetud, kallis Lita Raus. Tantsumänn Helju Mikker on öelnud, tulid ja tantsisin sinust ja sulle, Eestimaa. Olen iva su algusest, Eestimaa. Olge selleks ivaks veel kaua, kaua, kaua. Tantsupedago Gert Tiidla ütleb, et inimese noorus on tema jalgades. Teie noorus on teie jalgades, teie südames, teie silmades, teie noorus olete teie ise. Suur tänu teile selle eest. Tahake väike meiegi teie üle anda ja ütlen nüüd üht ilus tantsupidu. Tänan väga. Ja ütelda nii palju, et sellel suvel oled saanud mulle kaks väga ilusat hetke, mitte ainult hetke, vaid päris pikka aega. Esimene oli tantsupeol.
Sinu lavastatud Harju tantsu hakati, see oli tantsupeo pärg. Ja teine oli tänane õhtu. Aga veel tahan ma tänada sind nende kolme päeva eest, mil me siin majas kahekesi müttesime, tõstsime toole, vaatasime, mida teha, et natukene hubasemaks seda vana kulunud läbi tilkuvat maja teha. Kui saaks talle katuse peale, pange palves käed kokku. Ja nüüd ma tean tõesti, kust tuleb see elujõud. See tuleb sellest, et sul on nii palju sõpru, et sa oled pärit Eesti talust, et sa oled pärit meilt Purkust Tõnise talust. Ma tahan sulle üle anda oma koduaja lillekimbu. Ka mind on saatus oma isakodust kaugele kandnud. Aga koduaja lilled meenuvad mulle igal sügisel. Ma ei tea, kas sinu lapsepõlves kasvasid astrid meenardel. No siis on hästi. Ja koduküla rahvalt üks väike ümbrik veel selle lillekimbi kulbu juurde. Ja loodame, et meie ühistöö võib-olla jätkub veel kunagi. Jätkub kannab veel, jah. Ja, nii et palju tänu sulle, kallis Linda. Ja aitäh sulle, kes sa kõik need kolm päeva pidid minu pärast vaeva nägema. Oi, see aitäh. On palju. Sa on väga tubli. See on ise väga pärast. Aitäh. Kallis proua, mida raus. Täna sa meenutad lapse põlve, kodu õue ja imeline nuhtlus poeb salaja põue. Algasid siit su teed ja rajad, sellest on möödunud pikad ajad. Paar päeva tagasi me kohtusime koolis ja mulle tuli tunne, et sa ikka sama lõbusana ja noorena ja kerge jalgsena astusid sellest majast sisse nagu mitukümmend aastat tagasi. Need, me teame, et kodu on meile kõigile kallis. Ja täna, kui sa siin seisad, sa mõtled siin oma vanematele, oma õdedele ja vendadele, oma esimestele mänguasjadele, mis sa võib-olla ise tegi ja nendega mängisi. Kodu õues, karjakoplis ja võib-olla isegi ka hiljem oled neid oma kodus vaadanud. Sulle meeldub su esimene koolimaja, su esimene klassipink, pinginaaber, õpetaja. Ma jah mõtlesin paar päeva tagasi, et oleks meil Purkus sama palju toredaid õpihimulisi tüdrukuid, kui oled sina Linda. Suur aitäh, mis oled kinkinud meie Purkule, kodule ja üldse Eestimaale. Ma tahan sulle soovida Järvakandi põhikooli koolmeistrite ja õpilaste nimel edaspidiseks töökust, jõudu ja palju tervist ja elulusti. Tänan, ma püüan sajani välja. Ta meenutada hoopiski Rapla aega. Seda aega, kui me ühes korteris elasime ja väga kenasti seal elasime. Aitäh sulle selle eest. Mina tahan meenutada Rapla kultuurimaja rahvatantsu esimest rühma, kus mina kaasa tantsisin. Ma tahan meenutada ja kuulata praegugi neid saksofoni helisid, mille saatel tantsukorrandal väga hea tantsid on. Kõige ees sulle suur aitäh. Aitäh sulle, hea naaber ühtuse. Ja aitäh siis kogu Purkurahvale, et te tulite ja meiega koos olite. Kiitse on. Aitäh. Suur aitäh.
Oi, oota, aita mul seda kirjuse. No. Kallis Linda, me kõik teame, et päris sünnipäev on natuke aega, aga kui sa meid jälle kutsud, me tuleme ikka ja alati sinu kutsele. Kuulete? Tahti meeles. Aplastava väga palju arvata. Aitäh. Ja meilgi on samad sõnad. Me oleme teie sinuga kaua aastaid seotud ja me loodame väga, et see jätkub. Suur tänu. Oige tugi, ma tänan teid täna tööd. Seal on kleinpürst või? On või? Ma ei ütla, kes ära tunnen, ma ei tunne kedagi. Sa mäletad meie noorustel? Jaa, muidugi. Kui me 29. aastal käisime tantsimas, kui sina õpetasid, on sul neid pilte ka veel? Mul mõni on, aga pätid tantsisid puruks enamasti kõik mul keldes. Aga mõni üksik on jäänud. Võidlesid südamest. Ja ela veel palju ja ma pööran arvu ümber, panen 5 ette ja 8 taha, siis on veel pikk aeg. Kõike jääb sinna. Ja tänan siis väga uud. Üks reis tuli ära ja see jääb sinul pähe. Üks ainus reis ei tohiks olla palju. Jätkugu teile elurõõmu ja tantsulusti veel sama kaua, kui palju teil on juba läbitud. Aitäh ja tervit. Ja tema on teil palju abi saanud rahvatantsus. Ja mina proovin jätkata. Tore. No, kes see Mihkel on nüüd? See on kõige valdu, kes Eestiks käisid. Soo. Lüüd. Aud ja lähke. Tõmmavad igale pool. Suur aita. Oli väga meeldiv purkulas, et teie keskel olla. Nii kaua aega polnud siin käinud ja tänu meie valla terele. Kes selle tauni saatega minule tirisid siia ja ma ei saa siit enam kuidagi nagu minema. Aitäh teile! Suur aitäh! Ja suur aitäh minu tantsija, laulja, suur aitäh teile! Aga suure lubaduse tantsid on kujuma nüüd. Me ei ütle hüvasti, ütleme jälle nägemiseni, eks ole? Kahju nagu minna. Kahju nagu minna, et ja mis veel teha. Ma tahtsin sulle rõidata, kui me tantsusime. Jah, jätta mu käri. Kas sul on seda video?